Kembali lagi bersama saya Kiris TV. Berita hari ini, Victor Yeimo sakit di sel tahanan Brimob Polda Papua, Jayapura. Jubi, penasehat hukum juru bicara internasional Komite Nasional Papua Barat atau KNPB, Victor Yeimo, dalam kondisi sakit di sel tahanan Makobrimob Polda Papua di Kota Raja, Kota Jayapura. Pernyataan itu disampaikan Gustaf Kawer, anggota Koalisi Penegak Hukum dan HAM untuk Papua, kepada jurnalis Jubi, usai bertemu Victor Yeimo di tahanan Polda, Senin tanggal 9 Agustus tahun 2021, malam. Saya ketemu tadi, ia ada batuk darah beberapa hari lalu. Badan menurun, dada sakit, dugaan paru-paru, ungkap Kawer. Kata dia, keluhannya ada penanganan dari tim medis dari RS Bayangkara. Sayangnya, petugas tidak memeriksa Victor secara lengkap untuk memastikan sakitnya. Petugas hanya memeriksa luar dan memberikan obat lambung. Ada petugas medis dari RS Bayangkara, tapi tidak melakukan check-up. Yang ada periksa luar dan hanya kasih obat mah, ungkap Direktur Perkumpulan Advokat HAM untuk Papua ini. Kata dia, obat yang ada tidak mengubah keluhan Yeimo. Kondisi dan keluhan Victor Yeimo tidak mengalami perubahan. Yeimo masih mengeluh sakit dan kondisi fisiknya pun makin kurus. Setelah pengobatan badan tidak mengalami perubahan. Menurun dan termasuk batuk darah. Ungkapnya serius. Ambrosius Mulait, Sekretaris Jenderal Asosiasi Mahasiswa Pegunungan Tengah Papua se-Indonesia atau AMPTPI, mengatakan Polda hingga Jaksa Penuntut Umum tidak boleh mengabaikan hak-hak Victor Yeimo sebagai tahanan. Apalagi kesehatan terdakwa mulai terganggu. Polda punya tanggung jawab atas hak-hak tersangka bukan menghambat proses pengobatan, ungkapnya. Kata dia, kalau pemerintah Indonesia tidak mampu memberikan hak sehat kepada Victor Yeimo, lebih baik bebaskan Victor tanpa syarat. Karena, memang Yeimo harus bebas tanpa syarat. Hukum tidak adil bagi OAP dan Victor Yeimo. Bebaskan Yeimo tanpa syarat, tegasnya.